Dwi'n barod I fod yn fardd. Yr wyf yn ddeunydd prifardd. Taliesin a neirin wyf. Ail didur aled ydwyf. Fel Sean Kent, mwy talentog. A'r ddawn wir yn hir na nog. Ac mi ers sawl mis, yr antur nid yw brentis, wyf ddawn fawr, wyf gawr y gerdd, wyf benci, ond wyf bencerdd. Edrych fel Duw, byw fel bardd, yw ysfa pob cogosbardd. A dyna ni, dynew nes, wnaf fer anaf yr anes. Prynais het, a dau gytyn. Du a hardd I fod fel dyn. Trio un het a'i rhaid ôl. Het ddi ddewr, het ddiddorol. Do, dysgais yfed wisgyn y dre o'r hogiau tan dri. Syllin hirben drwy'r ffenest, fel bardd, fel prifardd I prest. Uwch Guinness di, canu can, rhegi yn bold ar hogan bertiaf y bar, tyfu bardd, darganfod yr eginfardd. Sôn am hanfod a brodir, trio marijuana wir. A llunio yn fesul llinell 200 o gywyddau gwell nag unrhyw un a luniwyd o holl waith Dr. Alan Llwyd. Ond, un hydre, dyna edrych yn sydyn drist yn y drych. Ac ar fore hydre hwn, rhyw ddelwedd bryd o. Gan raddol sylweddoli, mae o'n fardd, ond gwn I hen gedwr hyll neu gyd rain i'w hogyn i'n argain. Wylais yn drist a distaw wedi hyll. Can sgwyddwn y daw awr o hyd I bob prydydd, dewi a dallt bod y dydd o roi her I fan rhys ar ben. Ac o mor boenus bod rhaid I alawr awen a breuddwyd bardd ddod I ben. Oferwydd a rhy ifanc, nid dyn wyf y litrin o lanc, yn fyrfardd yn oferfardd, wannabe a babi bardd. Ac felly fwy'n gyfeillion daeth diwedd y ddelwedd hon. Taflu'r het a'r ddau gytyn, rhoi'r wyneb oer yn y bin, a ffarwel I gyffro iau y cwyff hir a'r cyffuriau. Tynnu'r wisg, taflu'r whisky, dod yn fôl I fod yn fi. A'r babell len i'r pagoda, sydd henon mynnu fy ngyrru rhwng hor. Mewn golau plaen o mlaen I, mae 9 o feirdd mwy na fi. O flaen eisydd ein llinach rwy fi yn teimlo mor fach, ac mi mae gwau I ni ilwaith yw sylweddoli na ddo fi fydd yn brifardd. Naw na fi fydd fod yn fardd.